I mua i te taenga mai o ngā waka, me te ūnga o te waka o Tākitumu, ko Tara i toro i te nuku o te tai rāwhiti o Aotearoa nei. Nāna te nuinga o ngā whenua, ngā whanga, me ngā awa i kēreme hei taonga nāna. He tama a Tara rāua ko Tautoki, nā Whātonga rāua ko Hotuwaipara. Nā runga i te tono a Whātonga, ko rāua i torotoro i ngā whenua kia kitea he whenua hou. I tae atu rātou ki ngā whenua haumako o Te Whanganui o Orotu, Te Roto-ā-Tara, me Te Whanganui-a-Tara. Nā konā puta ai a Ngāi Tara, ko rātou i noho ki aua whenua rā. Nā Tautoki ka puta ko Rangitāne, ā, nā ngā uri o Rangitāne ngā whenua i waenganui. Pōike rawatia ana ngā whenua, ngā moana, ngā awa, me ngā roto e te kai. Koia i noho rānea ai a Tara me tana iwi. Nō konā tonu atu nō Te Roto-a-Tara me Poukawa i puta ai ngā tino tuna, ngā ika me ngā manu. Nā Tara katoa aua kai. E ai anō ki ngā kōrero ko Roto-ā-Kiwa te tāpū wai a Tara. I te wā i noho ai a Tara ki te mānia o Heretaunga, ka tūtaki ia ki te taniwha, Awarua o Porirua. E takea mai ana te mānia o Ruataniwha i ētahi taniwha tokorua i haramai i Te Whanganui-a-Tara. Te uma o Pua rāua ko Awarua o Porirua. Ko rāua i whawhai rāua ki a rāua mō tētahi tama i taka iho ki Te Roto-a-Tara. He pakanga nui i puta. Nā te haehae nui a ō rāua whiore i ngā pae maunga, ka puta ngā wai i Te Roto-a-Tara, ki ngā whenua, nā konā hui mai ai ngā manga me ngā awaawa. Ko Awarua o Porirua i wikitōria i te pakanga. Ko te uma o Pua i whakawhiti ki te roto o Takapau. Noho atu ai a Awarua o Porirua ki Te Roto-ā-Tara. Tau mai ana te auhī me te riri ki runga i a Tara, nā ngā mahi a Awarua o Porirua. Arā, te kai i ngā whenua a Tara, te whakararu i rōrahia o āna kai. Ka whakatau a Tara me mate a Awarua o Porirua. Ka whawhai rāua, ā, ka hae anō te whiore a te taniwha. Ka tau ki te one me Kiripōhatu o Te Roto-ā-Tara. Ā, ka pūea ake ko tētahi motu i runga i te ana i noho nei a Awarua o Porirua. Tapangia ana tāua motu ko te Awarua o Porirua. Tapangia ana te Pākehā ko Peach Island.